watui nabro phayambai kirima singchakhe pati mung pati kha pati mani thaini mung kha behelabari amchai kamla bagan kamingni takhok lotis debormani nukhung pati kha horkuthuni jorao nogo thui tongmani pheba horkuthuni jorao watui nabro phayambai bini nukhungo buphang klaiui tabuk nukhung kichikjak nukhung debjak nok koijak eba ha bal tereui tabuk kaklainani naitongkha taku lotis debormani nok phiaba bini nukhung gana tui current buduk bo tongo o current budugo buphang klaima bai asung nukhungo sap chalia pheba bufa o tar kri hingke buphang klaiui nok jagano debo bai thanga munghni bo koktumao pheba buphang kotor nukhungo klaima bai tabuk belakhino tongnani o nogo kesep tamongkai nok bisingo watui ha thambakha jotono phiaba tai abo siming boya tabuk tongnani nok kri ing tongkha taku lotis debormani pheba haste hapangni thani chuba chuda mano eba tosil inkoren khe chuba chuda mano tabuk nai tongo lukorong thani taku lotis deborma watui no bani jora hingkeno lukorok kiri laijak tamo hingke wati no bar wngkha abo sabo satogya hibo hintogya manui abo nubu nugya nugyabo tongyajak hinani boya tahani phai hinai phiaba tong kosong tongnai lukorokle kiri laimani thor thor no klaiel tongo watui nokbar eba kothor eba pherang nukhungo chana kri tino nok khuk tanglai jamani phiaba baksani khaiba nokbar bai nukhung khukjago eba baksa khaiba nokbar bai nok sobai klangjago eba baksa khaiba buphang rok bai nukhungo klalai tongmani koktuma salburum burum no tabuk watui nobani jorao phiaba baksa khaiba kothor klai nukhung pajak haikino salburum burum no watui nobani jora hingke koktuma kasai tongo tiprasa amchai simingya joto thayano abahai engi tongo koktuma buphang kotorma nukhung klaima bai tabuk taku lotis deborma jongjak video report chini kok tv ani to ani परिचय ono ang isbehla bari ngai edi village ni kaisa lotis deborma ngai sabisa sabai constitution teklayo ngai mia sari ko kaisa gothranka chini ro kaisa jogo bede kotoma klai nok ro bai tham kata ngai jogo tabu karen ok klai jak nah na jan nok ro karen klai tabu kun tongna ja kri ong dongta cham tam mong khai ne nok nok ro bai tha ta ka phaki ja yang ni nok set kori ja nok khate tong ma liana atrota koitan jora ba hai khina war wat sai ta no jara ba khina wat hot ne tabuk nungni ni nok ni bage eba haste hapang no eba current department no eba aba hero mane sarasan mane ang kisa phai bi khai thabane bagai koi jota no mane kebra phai ke ba tak sote phai ko na sudu no rakhmi no ko angkat tabu phanggo bu phangno nai rogo phai ko na lamani bage phai ko se leader no bagai sa phai na pine bagai koi jota ni mung ka akai notice de ma no kamin ka chingmo khai kongla bagan komla baga